Musa. Ingat, luar biasanya umat-umat terdahulu ketika dia menyebut akan para nabi dan para rasul dan dia sebut nama biasa saja. Itu biasa saja. Musa, ya Harun, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Isa. Allah sebut dalam Quran semua. Tapi ketika kita menyebut akan Nabi Muhammad SAW, nada. Kita tidak bilang Muhammad, ya Muhammad, nada. Kita tetap bilang, ya Nabi, ya Rasul. Qarun bertemu dengan Nabi Musa. Ya Musa, mintakanlah kepada Tuhanmu agar aku ini menjadi kaya. Nabi Musa buat atau tidak? Buat. Dia minta, ya Rabb, jadikanlah saudaraku itu, Qarun itu kaya. Kaya. Memang Allah kasih kaya. Kaya yang sangat luar biasa. Diriwayatkan sampai saja dia punya pintu punya harta itu riwayat menyatakan 700 orang pun mengangkat. Macam dia logik juga kan? Memang kaya betul. Tapi kaya yang dia ada itu dia lupa pula dengan dia punya nazar dia sebelum ini. Jadi jangan suka-suka bernazar. Aku kalau kaya bersedekah aku, lupa dia. Paling kedekut dia, paling kikir dia, paling tamak dia. Allah tarik nikmat. Bukan sekadar Allah tarik, Allah benamkan dia di perut bumi. Maka jadilah kita itu jemaah cari harta karun kita itu. Kita lah sampai zaman kita mencari harta si karun. Memang nak jumpa di sini, nak jumpa. Pergi kamu di Mesir baru jumpa. Dijumpa, cari di Lupak Poring, mana jumpa. Tapi di Mesir mana tahu jumpa. Wallahu a'lam bishawab lah, itu kerja Allah Subhanahu wa taala. Jadi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita kongsikan lagi satu jemaah. Luar biasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya ini jemaah. Luar biasanya. Apa di antara luar biasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini jemaah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak mau umat dia ini diazab seperti mana umat-umat kaum-kaum yang terdahulu. Dia tidak mau. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu jemaah, dia membaca akan wahyu Allah Subhanahu wa taala, dia terbaca di antaranya daripada surah Ibrahim ayat 36. Allah menyatakan, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ini ayat ini menceritakan bagaimana pasrahnya Nabi Ibrahim alaihissalam kepada kaumnya. Kamu pun tahu kan kaum Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sudah diikat, diuntun pakai kayu. Yang kayu itu hidupnya boleh kekal sampai sebulan. Yang mana kayu itu kalau dihidupkan menggunakan anak panah. Kalau dibakar dekat-dekat jam begini, sama-sama ia membakar yang terbakar. Pasrahnya Nabi Ibrahim ini kepada kaumnya, dia katakan, wahai Tuhanku, ini pasrah nih, pasrah. Maka si menceritakan, kalau kita sudah lemah sudah gitu, kita pasrah, kita minta, ya Allah, aku namaku sudah ya Allah, kuserahkan segala-galanya kepadamu ya Allah. Maka Nabi Ibrahim mengatakan gini, dia pasrah kepada umatnya, kepada kaumnya, wahai Tuhanku, berhala-berhala itu telah menyebabkan sesat banyak antara umat manusia. Di antara siapa yang tersesat itu jemaah? Bapak dia, Uzzar dia, ayahnya. Ayah tukang apa? Tukang sembah. Oh, lagi sambung bapak ada, tukang buat berhala. Bapak dia. Tapi amazingnya jemaah, ini hebatnya, ibu ini hebat. Ayahnya tukang buat berhala, ibunya orang beriman. Maka sebab itulah para ibu-ibu perlu ada ilmu yang membentuk anak itu adalah guru yang paling utama para ibu. Yang membentuk Nabi Ibrahim itu ibu. Dia tidak ikut bapak dia ikut ibunya yang membentuk akan dirinya dari dan seorang lelaki yang beriman. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi Ibrahim alaihissalam, ya Tuhanku,
Berhala-berhala itu telah menyebabkan sesat banyak antara umat manusia. Betul? Sekarang ini bukan berhala yang kita sembah. Ada berhala namanya pangkat, ada berhala namanya harta, ada berhala namanya wanita. Ustaz ini malam menyindir saja sama kami. Enggak, aku kasih tahu saja begitu. Supaya nanti kita beritahu